Chiklo jon pen dovan kahumri amei Nihang Nirep Bamon po Bamonpi asong arlong chuhu anim kepamanpon. Lasonsi pini Jangmi po niphai 26 arni chiklo jon pen ephong dovan kahumri amei Nihang Nirep Bamon po Bamonpi asong arlong chuhu anim ajai mek kepamanpon. Lasonsi lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Langbirik Rongpi arong along arlong chuhu kekroi arat atum pini chiklo jon pen dovan kahumri amei kedengpon. Bangso ajai mek along kecheng pen kejut mei chepahemphupon chunbang Sarsing Timung, meiphu Sodar Singnar alanglitum banghini pensi mei charipon. Lapen anparta mei athepi alap chunbang pensi thihek pen than pajirmiponlo. Lapen adunthu labangso mei along nangkachetongdun Hanjanglangso, Balijan, Bornirja, Deopani, Kuligaon lapen Langbirik Rongpi arong arat atum chetong. Anparta bangso mei along armu bang 200 anbak armu sitame nangchetongdun puta nangpachinidun. Lapen bangso dovan kahumri amei pining pen ningkan hini plengtanglo. Lapen adim kechakpon Bamonpo Duhuidi Rongpi lapen Barim Rongpi atum adovan alongsi chakponlo. Arlong chuhu adhorom amahang kepathekpon lake ningkan 96 84 aningkansi amahang pathekponlo puta pherangke athengno klardak pen pachinipon. Lapen pini bangso ajai mek along kachikimo asai sitame dengpon lapen dovan kethom chingrumsi Bamonpo atum pen dhorom alam klardak pen jumesen pen chethanponsi mei mesen pen pajutpon. Tangte klardak pen kachiniji aphan alanglitum alamthe le langsinang. Borjan pen Biren Teron, Time News, Diphu. To pini nanglitum dak chiklo jon pen dovan kahumri amei aphuthak chihek pen than paklar-ik tha nangli ahin pen. To, neli lamthe thanthe aphrang ko, neli nanglitum la media akehai atum aphan, la Pei News lapen ke Karbi Anglong TV9 laso news atum aphan kero pilo ladak nangchetong thek apot. Lasi nelitum pini ladak Langbirik Rongpi mate la Barim Rongpi arong along nelitum chiklo jon pen dovan kahumri lake nelitum arlong chuhu anim pensi kedengponlo. Lasi nelitum kedamtang ningkan 2003 aningkansi arlong chuhu anim pen Bamonpo Bamonpi asong pen nelitum sengponlo. Laso athepi ke lahenlo, nelitum atok anu la nelitum dhorom alamthe kachipathan kachipachinidakji aphan jutang jubat pen danglok, kardom karcho pen danglok, aron atang an sitame nelitum kachinilapji aphansi nelitum la adovan tin sitame nelitum chiklo jon pen ephong nelitum humriponbomlo. Lapen lake nelitum ningkan isi hini pen klemsi pajirkok-i la kalilo. Labangso adhorom dotik mate la nelitum laso apirthe along laso adhorom aphan ardom dun thektik abang nelitum labangso asai abangke achiklo jon vang sitame nelitum la chiklo jon tin hithi la rui phli kechok hidutsi, hithi arui si nelitum laso asai abangke dengponbomlo. Pini dak nanglitum dovan ko-ansi kachetonglo? Pini ladak abangke dovan, pini ke ladak adovan along pen nelitum dovan kethom apharman si nangkahumrilo. Sitame Bamonpo Bamonpi abang nelitum Langmili to Manja. La-an a-Bamonpo Bamonpi nelitum kadokave bang 30 sose a-Bamonpo Bamonpi chetongsi dak hisor atum pen dhorom jutang jubat alam tame chethanponlo. Pen ke nanglitum labangso arlong chuhu adhorom abang komantu aningkansi mahang theklo? Nelitum la arlong chuhu adhorom abangke kedamtang 1984 aningkan pensi nelitum akurusar Dhonsing Hanse si alanglitum chengponlo. Lasi laso pen aphi 1979 an abangke kadokave Nilip Nihang sitame dovan kimpon rangponsi nelitum non abangke kadokave la Nihang Nirep pen nelitum hum 60 an adovan ingpuponsi nelitum penang an 4004 ansose arat doponlo non abangke. Te labangso chiklo jon pen dovan kahumri amei abang komantu aningkan pensi pangchengpon-iklo? Labangke nelitum la ningkan 2003 aningkan cheng pen nelitum sengpon laso amei, laso amei chengdet pen nelitum puthot ningkan 2004 pen abang nelitum laso a-program abang dengponphitlo, adovan sita humriponphit. Nanglitum pining anchot meji si klempon ma mate aningkanvang si nanglitum klemponpo laso? Lake pining anchotpo kalilo, mohet neli thanponlo, lake laso adhorom dotik lapen pirthe longle ruretik abang nelitum abangke laso program abangke dengponbompo, athe bamun atum sitame pini ardom pen le pini ajutkok-i la kali, lasi pini pen adik sitame bamun atum abangke pini neli alam pen alam neli laso pirthe pen avedet sitame kaprek abamun sitame ako nangdobompo, lasi lason a-program abangke dengponbompo. Pini bang ko-an armu chetonglo dak? Pini nelitum dak kadokave bang 550 kesoseji. Bang 150, 60 bak do tahai. Kebi ti aklim angpar pen ke bang 200 bak lerok tahai.